Эҕэрдэ Саха сирэ, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биһи студиябыт ыалдьыта биһиги ытык киһибит Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын дириэктэрэ, кыраайы үөрэтээччи, общественнай деятель, историческай наука кандидата, Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта улуустарын бочуоттаах гражданина, историческай наука кандидата уонна Духуобунай академиятын бочуоттаах академига Егор Спиридонович Шишигин кэлэн олорор. Егор Спиридонович ыҥырыыбытын ылынан судья кэлбиккэр барҕа махтал буолуохтун, сүрдээҕин долгуйабын уонна испэр үөрэбин, тоҕо диэтэгэ бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй кэпсэтии, сэһэргэһии тахсыа диэммин. Эһэҕэ бэҕэдьэ махтал ыҥырбыккытыгар. Егор Спиридонович Шишигины Саха сирин үрдүнэн лаппа киэҥник билэллэригэр саарбахтаабаппыт. Идэтинэн историк, Саха государственнай университетын туйгуннук үөрэнэн бүтэрбитин туоһулуур кыһыл дипломнаах. Егор Шишигин студенныыр саҕана студеннар тутар этэрээттэрэ бастакы хардыыларын оҥорбуттара. Онно кини биир бастакынан кыттыспыта. Кини университеты бүтэрээт аспирантура киирбитэ. Учуонай быһыытынан Саха сиригэр христианскай итэҕэли тарҕатыыны үөрэппитэ. Егор Спиридонович учуонай быһыытынан бэйэтин коллегаларыгар ытыктанар уонна специалист быһыытынан үрдүктүк сыаналанар. 60-тан тахса араас өрүттээх научнай үлэлэр автордара. Егор Шишигин киэҥ Россияҕа үчүгэйдик биллэр музейнай деятель. Үтүөкэн киһибит республикаҕа музей үлэтин лаппа биллэрдик өрө тарта. Кини быһаччы салайар Емельян Ярославский аатынан музейа сотору-сотору араас өрүттээх быыстапкалары тэрийэн, арыйан, бар дьонун көрүүтүгэр, билиитигэр таһаарар. Кэлин сылларга араас тутуулары ыыппыта кэрэхсэбиллээх, музей территорията бэйэтэ туспа ауралаах, куорат биир дьикти муннуга. Егор Спиридонович Шишигин Российскай Федерация музейдарын президиумун чилиэнэ, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Табаҕар оскуолатын биир чаҕылхай үөрэнээччитэ, Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, тиһигин быспакка дьонун-сэргэтин кытта көрсүһэ, билсиһэ сылдьар биир үтүө киһи. Егор Спиридонович ааспыт сыл эйиэхэ олоҕун бэлиэ түгэнэ буолбута, ол курдук төгүрүк сааскын туолбутун. Онуттан ыйытыахпын баҕарабын, эн бу музейы хас сыл салайдыҥ? Дьэ, бу ааспыт сылга 70 сааспын туоллум. Ол гынан баран саха итэҕэлин быһыытынан, чэ бу саха дьонун быһыытынан бу 70 сыл аас диэн, өстөөх аас диэн наһаа уланнык киэҥник бэлэтээһин суох. Бэйэм дьиэ кэргэним иһинэн оҕолорум, кэргэним дьэ бу бэлиэтиэххэ диэн хаан уруу аймахтарбын эрэ ыҥыран уонна бэйэм бу коллективым бэйэтэ эмиэ бэлиэтээн тураллар. Музейга бэйэм 29 саастаахпар 1976 хаманнай директии кэлбитим. Ол кэнниттэн министерствоҕа да үлэлиһидьибытым, музейга да үлэлиһидьибытым. Онон ча үстэ төхтүрүйэн музейга кэллим. Оттон бу бүтэйик бу Вячеслав Анатольевич Штыров 2003 сыллаахха Миирнэйгэ үлэлии сырыттахпына бу музейга ыыппыта. Онон ча кырата отучча сылтан отуттан тахха үлэлээтэҕим диэн. Егор Спиридонович, бу историк буолар киһи уонна бу кыраайы үөрэтээччи, музей үлэһитэ буолар киһиттэн билэн турар ол оҕо эрдэххиттэн син билсэ хаалдыбыта буолуо ээ? Чоннук буолла. Мин аҕам бэйэтэ фронтовик, сэриигэ сылдьыбыта, бэйэтэ историк идэлээх, оскуола директордаабыт, ииннээбит киһи. Инньэ оттон мин оҕо эрдэхпиттэн оттон ол аҕабар үөлээннээхтэр сылдьаллар, кэпсэтэллэр, үпсэтэллэр, политиканы иҥини ырытыһаллар. Партия сүүрбэһис съеһин Чжоэн Энлай кэлэ сылдьыбытын иҥин кэпсэтэллэр, хайыыллар табаарыстарын кытта ити бастакы председатель диэн киинэни живые мертвые диэни кэлэннэр, киэһэ кэлэннэр дьүүллэһэллэр, хайыыллар, кэпсэтэллэр. Олор батын истэ сылдьар буолла. Оннуттан бэйэм нэһилиэгим дьоно кырдьаҕастар игиннэр окко иҥэ сырыттахха игин наар сир аатын иҥинин манна кимнээх олорбуттарын иҥиннээбиттэрин барытын кэпсэтэллэр хайыыллар кэпсииллэр буолла. Онон миэхэ оннук олох кыра эрдэхпиттэн бу оннук кыраайы үөрэтии нэһилиэгим историята. арааһынай бу төрүттэрби дьон-сэргэ туһунан иҥин хаалан хааллаҕа дии. Онно холобур памятник онно Манчаары холобура сылдьыбыт Маркустарга сылдьыбыт бэрт Марины көрө сылдьыбыт сирэ онно оҥорбут ампаардара гиннэрэ чоно баар буо. Онтон бүтүйдээх күннэрбэр хаамай улахан таҥара дьиэтэ баар. Онно онно оттон эмиэ интириэнэй буолла дии. Ону интириэргээн иҥиннээн чоҕол да курдук буоллаабылы историческай салаа киирэн бараммын бастакы курсовой үлэбин христианство аһаҕа иһигэр тарханыыты диэҥҥэ суруйбутум. Онтубун буоллаҕына дипломнай үлэ оҥорбутум. Оннуттан биллэн турар Бүтэйдээххэ үөрэнэрбэр Михаил Егорович Капитонов диэн история учуутала директорым эмиэ үрдэ алахан сабыдыаллаах. Ол хаҥана дьиэтигэр игин ыҥыран миэхэ хаҥады таркаҥын нэдиэлэҕэ өһөтигин аахтарар этэ. Ону ааҕан иҥиннээн онно музей тэрийиитэ гинэ гражданскай сэриигэ ытыллыбыт кыһыл бартыһааннарга бэйэбит хомсомуоллар оскуола оҕолоро памятник иһин туруорбуппут иҥиннээбиппит. Онон чэ интерес кыдьы оннук оскуоланы эрдэхпиттэн баар буоллаҕа диэбит. Кыраайы үөрэтиигэ. Отутиэн биографияны аахтахха ийэҕэ толох эрдэ 39 саастааҕар өлбүт эбит. Иннигинэн бу бииргэ төрөөбүт алта оҕо олох тулаайах хаалбыккыт. Алта оҕобут. Оттон ол ийэбит буоллаҕына эмиэ бэйэтэ тулаайах. Биир оҕотох убайа Алексей Николаевич диэн манна Рафпаакка үөрэнэ сылдьан 39 сыллаахха Саха чеченаманнай армия ыҥырыылар баран баран Москва анныгар Балакаламскай туһаайыыга онно өлөн турар. Инньэ ийэбит дойдутугар колхозка биригэдьиир, бырабылыанньа чилиэнэ, оттон дьон-сэргэ сүрдээх ытыктыыр, үчүгэй үлэһит этэ диэн хайгыыллар, майгылаах мааныта диэн. Онтон аҕабыт ол сэрииттэн кэлэн баран, онтон ол холбоһоллор түдүөн түөрт сыллаахха. Аҕам сэриигэ барарыгар комсомольскай билиэтин илдьэ барбыт. Сиэбигэр уонна пед училищены төрдүн биир сыллааҕы бүтэрбит аттестатын. Инньэнэн төрдүн түөрт сыллаахха учууталлары армияттан демобилизациялаабыттар эбит. Уже кыайыы буолар буолла диэн учуутал тиийбэт. Ол иһин буолла кини төрдүн түөрт сыллаахха дойдутугар төннөн кэлэн учууталлыыр, дириэктэрдиир. Онно холбоһоллор. Онтон улахан уол мин убайым Алексей бу ийэбит убайын аатынан, Эрик өлбүт убайын аатынан ааттаннаҕа дии. Онтон ол алта оҕолонор, онтон биһэн тоҕус сыллаахха ыаддьан сэллик ыарыы буолла дии. Саханы сииһиспит ыарыы. Онтон ол ыаддьан бу дойдуттан барбыта. Аҕабыт иккистээн кэргэннэммитэ. Онтон биир кыыһы ииппиттэрэ. Ол биһи балтыбыт буолла дии. Мария Спиридоновна, Спиридоновна врач билигин манна баар. Онон биһиги чэ сэттиэбит. Оннук сэттэ бииргэ үөскээбит дьоммут диэн ааҕынабыт диэбит. Оннук. Аҕаҕыт барахсан отто бу алта оҕотун ыһан кэбиспэккэ бэйэтэ көрөөхтөөбүт эбит. Дьэ, итиннэ мин өйдүүбүн, ол хаҥанаттан мин уонтан уон иккилээ иннээх киһи. Обургу оҕо. Оннуттан аҕабыттан аймахтарбыт даҕаны кыраларгытын иитэ ылабыт иин диэн этээччи да баар этэ иин ону аҕабыт биһи махтанарбыт диэн ыспакка барыта бэйэтэ иитэн ону ол кини ол учуутал хамнаһа улаҕана кыра буолла аны бэйэтэ ыалдьа сылдьыбыта туохтаан быарынан ыалдьа сылдьыбыта саһарардаан Инньэ оттон ол нэһилиэкпит дьоно бары ийэбит подругата инэ барыта подруга бары көмөлөһөллөр. Ким килиэп оҥорор, ким кээнчэ тигэр, ким үтүлүк тигэр, чоннук ким бэрэскэ астаан аҕалаар игинчэ. Оннук көрөн истэн оттон оны ол аҕабыт ыалдьыт оскуолабыт директора Тимофей Август Попов диэн киһи холору миини интернакка олордон. Онон оттон хин оттон ыалларбыт, дьоммут, аймахтарбыт көмөлөрүн оттон буоллаппыт. То көмө оттон биһи ол дьиэбитигэр бэйэбит наар саахыматтыыр, игинниир, кинигэ ааҕар игини көстөөх дьон этибит. Инньэнэн үөрэххэ тардыһыылаахпыт быһыылаах. Чэ бары алтыан, сэттиэн бары үөрэхтээх буоллахпыт дии. Бары үөрэхтээх. Инне кыратык тохтоон ылыахха эрэ диэки бииргэ төрөөбүттэргэр оттон биһи республикабыт олохтоохтор ини биир шишигиннэри билэттиибит. Онуттан ити хайда үчүгэй баайта хайда эрэ бары бу олоххо миэстэҕитин булбут, үлэни-хамнаһы кыайбыт дьон. Оттон бастаан туран культураҕа чугас. Бастаан туран ийэбит таҥабыт тааны дьиэ иһигэр иитии буоллаҕа диэп. Ийэбит ол ыаддьар буолан дьиэ үлэтигэр, хамнаһыгар аһаастыырга эҥҥэ бэйэ-бэйэни көрсөргө игин тыыннаахтан үөрэтэр этэ. Онтон аҕабыт туран буоллаҕына бу общественнай интэриэһи өрө тутарга. Общественнай кыттарга наар үөрэтэр этэ. Наар киһи кыдьыксыт буолуохтаах, наар киһи дьоҥҥо эргэ үчүгэй сыһыаннаах буолуохтаах диэн үөрэтэ такайар этэ. Инньэ оттон биһи бэйэбит дьиэбит иһигэр хаахыматтыыр да этибит, уруһуйдуубут даҕаны дуобаттыыр, игинниир чэ хомуска да оонньооччу баар. Ону ити бырааты биспитин улахан, улахан хомусчут. Алты маагынья сүүстэн тахону үөрэттэ. Хомуска. Хомуска. Манна улахан ансамбллары тэрийэр. Онтон хаамай кыра бырааппыт ийэбит өлөрүгэр балтараа аастаах бырааппыт Николай. Николай Спиридонович билигин ити хомус музейын директора. Эмиэ историк идэлээх. Вот оттон ол балтыбыт Ульяна улахан хаахыматчыт, республикатааҕы чемпионнугун ыйдыбыта. Манна. То хаахымакка ча иккис первый разряд иһинэн чабараанньыыр этибит сөптө. Онон үөрэххэ тардыһыылаахпыт. Ол чахчы барыбытыгар баар. Онон мээн ыахпар сүбэ да быһыытынан этиэм этэ ханны баара дьиэ кэргэҥҥэ улахан оҕоттон улахан тутулуктаах. Бастакы оҕоттон улахан оҕоттон. Онон бастакы оҕо улахан болҕомто ууруохха наада дии саныыбыт. Биһи убайбыт Өлөксөй туох да дьахан кинини ааҕар игинниир киһи этэ. Булка иҥэ бырааттарын дьэригинниир. Мин иккис уол буоламмын ийэмэр ол дьиэҕэ наар иһит сууйуутугар иҥнигэр оннукка манныкка үөрэммиккин. Оттон ол убайым сүрдээх булчук киһи. Билим Бахаянска олорор. Ол кини оттон бырааттарын батыһыннара сылдьан бултуур, алтыыр, булка, алка үөрэтэр, иинниир. Холобур буолар былаттын. Онон оҕо оҕо оҕону үөрэтэр дьэ. Онон мин төһө кыалларынан саха ыала элбэх оҕолоох булахтарын баҕарабын. Холобура биир мин бэйэм уолум алта оҕолоох. Манна куоракка төрөөбүт үөскээбит. Онту улахан уолум түөрт оҕолоох. Онон буоллаа холобура ити дьиэ кэргэнии итиитэ улахан суолталаах дии саныыбын. Онон оҕо көрүүлээх буолан баран улааттаҕына наоборот үчүгэй буоллаҕа дии элбэх оҕо. Онон саха Тааныгы саха ыаллара кырата үс түөрт оҕолоох булахтарын сөп диэн сүбэлиэм этэ мин. Егор Спиридонович бэйэн төрөппүттэриҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ туһунан кэпсээбиччэ оттон дьиэ кэргэҥин эмиэ кэпсээн кэбис эрэ. Кэргэҥин кытта Аананы кытта Кэргэним миэнэ хаһан ыал буолбуккутуй? Биһиги 70 сыллаах ыал буолбуппут. Кини эмиэ омук тылын, ньиэмэс тылын бүтэрбитэ. Бэйэтэ Амма Болугуттан төрүттээх. Эмиэ биэс ыал, биэс оҕолоох ыал. Оҕото. Онон 70 сыллаахтан ыла аттан бииргэ учебатык олоробут. Бэйэтэ манна учталлаабыта. Онтон көрбөттөр республикатааҕы библиотекаларын дириэктэринэн үлэлээбитэ. Онтон печатахам онно музей тэрийбитэ. Тан наҕараадалардаах, иннэрдээх. Оннуттан уопсайынан Мин үөрэххэ киирэрбэр Георгий Прокопьевич Башарин профессор Будук диир этэ. Үөрэнэ кэлбит оҕо үөрэниэхтээх. Первэй, иккис курска игин ыал буолаллара сөбүлээбэт этэ. Инньэ диир этэ. Онон үөрэммэккэлэр орохтор манна кэлэннэр дьэ Любовь Крутикина сылдьаллар диэн кини критикалыы буолар этэ. Онон мин үөрэхпин бүтэрэрбэр төрдүс курс олаана история түөрт сыллаата. Кэргэним былаана бэһис курс. Онон иккиэн бүтэрэн, иккиэн дипломна дипломду ылан баран ыал буолбут. Ону Георгий Прокопьевичны ыҥырбытым мен бар. Онно кини открытка ыыппыт онно эҕэрдэлээбит этэ. Поздравляю весьма своевременным браком. Онон эмиэ мин саха оҕолоро эмиэ сүбэлиэм этэ. Үөрэнэн киирэн баран үчүгэйдик бастаан үөрэҕи баһылаан баһылаан баран тан үөрэҕи бүтэрэр сылга, иҥҥэ арыы үрдүкү курстага тиийэн баран ыал буолар ордук буолуо дии саныыбын. Ол Георгий Паргевич дьэ улахан профессор инньэ диир этэ. Лекция да инньэ диир этэ, араас мунньахтарга иннэги да инньэ диир этэ. Онон ол профессорым үөрбүтэ. Ону дьэ дьылҕам эбитэ дуу хайдах дуу билин мин кыра кыыспын Аанчык диэн төрдүс оҕолук буолла дии. Ол Гыгы Прокопьевич сиэнэ Карл Гыгыевич уола кэргэн ылбыта. Билин миинэгэ олороллор. Еще Башарины кытта эмиэ урурҕастыгыта. Башариннар диэн үс сиэннээхпит. Туох да бэртээхэй миинэйгэ олороллор. Өссө биир сиэним художественнай гимнастиканан дьарыктанар, хаамай кыра кинилэр кыыстара. Уоннаттан биир кыыс өссө фигурная катанияҕа миинэ көрө чемпионката, иккис класс үөрэнэр. Онтон биир сиэммит туран баллаана улахан сиэммит онно туох этэ спортивнай үҥкүүгэ. Республика эмиэ бастыы дьибита. Ол гынан билигин ол хаана тардар дуу, хайдах дуу Ол бу дакылаат игин оҥорор буолбут игиннээбит Ити шаг будущее диэн конференция кыттар игинниирчэ буолбут. Оттон биһи билигин оттон Анна Афанасьевна 12 иһэннээхпит. Егор Спиридонович, эн бу бүгүн ис сүрэхтэн диэн биэриигэ олус үчүгэйдик бэйэм бу солоон туһунан ис сүрэхтэн арыллан кэпсээтиҥ. Аны билигин оттон син биир оттон үлэбитин таарыйабыт. Таарыйам Хэт, оттон биир ыйытыыны биэрэппин баҕаран бастакы ыйытыы маннык курдук буолар. Оттон билигин оттон музейдар хайдах тэриллэн олор үлэлии олороллор диэн оттон быһа тардан кылгастык. Оттон музей диэн биһи республикабыт бу элбэх музейдаах регионнар ахсааннар киирсэр. Татарстан биллэн турар элбэх биһигиттэн. Ол гынан баран бу биһиги даҕаны бу ыарахан да кэмҥэ музейдар ахсааннарын аҕыйаппатыбыт. Бэйэҕэ билигин тоҕус государственный музей бар. Ону таһынан төрдөнтөн тахха биэһэн чаа чугаһыыр муниципальный музейдар бааллар. Ону таһынан хас оскуола аайы музей бар. Ол иһигэр олох үчүгэй холой эти Элгээйи музейа, Тойбохой музейа, Бүтэйдээх оскуолатын музейа, туох да үчүгэй музейдар бааллар. Онон билигин Бу музейга интерес сүппэт. Билигин даҕаны дьон үрдэҕин сылдьар. Онно дьон бу тон малы-халы историяны билиэхтэрин наһаа баҕараллар, көрөллөр, истэллэр. Музей диэн саамай сүрүн сүрүнэ диэн коллекциялаах булуохтаах үчүгэй. Ол коллекциятын буллаҕына харайыахтаах, үөрэтиэхтээх, уонна экспозицияҕа, быыстапка оҥорон дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдиэхтээх. Онон мин эдэр үлэһиттэрим бу кэнники кэмҥэ чугас улуустар кэриэһэ диэн быыстапка тэрийэллэр. Онон миһан ыахпар бу музей суолтата түспэт, өссө биһиги дьэ бу өссө күүһүрдэн иһиэхтээхпит. Бу билигин Кыайыы 75 сылынан эмиэ дьэ күүстээх үлэни ыытыахтаахпыт. Ону ити музейбитигэр саҥа экспозицияны оҥортообуппут, тупсара турабыт. Онон бу Дьокуускай олохтоохторун даҕаны ыалдьыттарын даҕаны, республика олохтоохторун да ыҥырабыт. Музейга кэлин, сылдьын диэн оҕолор босхо сылдьаллар. 16 саастарыгар диэри. Босхо сылдьаллар. Уопсайынан, билигин бу олохпут да уларыйан элбэх тэрилтэлэр бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэн олорор холобур өйөбүл кыра буолааччы. Ити чааһыгар холобур эһиэ хайдах бэйэтин бэйэт көрүнэн олороот иһин өйөбүл бар Өйөтүү бюджеттан, республикаттан биһи биллэн турар көмө оҕон ылар буоллахпыт диэн. Тон ол Дьөгүр Афанасьевич олора бэйэтэ тус музейдары үрдээн көрөр, өссө иһиэттэрин кытта кэлэн көрөөччү. Ону ол кини тус дьаһалынан холобура Ойуунускайга уонна Бараахапка Ити Үөһээ Бүлүүгэ уонна Тааттаҕа, Чөркөөххө музейдыт сирдилэн тураллар. Онно биһиги оттон махталбыт улахан. Егор Спиридонович, дьэ бу наһаа үчүгэй саҥа кинигэни тутан олорон ола буруулуу сылдьар дии олох. Хасын ылабын. Өссө бу сигнальный нүөмэрэ дии. Бу историк, музеевед, краевед, общественный деятель диэн бу эн тускунан кинигэ дии бу. Онуттан ааҕарга олус интэриэһинэй. Хэп онуттан мин эйин кытта көрсөрбөр дьэ биллэн турар. Эн эйин кытта кэпсэтэр тиэмэбит наһаа киэҥ. История диэн оттон этэгэ дылы байҕал буллаҕай. Хэп ол гынан баран бәрэ мин четверть туох өттүттэн ыларым эбитэ буоллар диэн буккуллан баран толкуйдаан барамын санаатым ээ. Ити билигин биһиэхэ бэйэбит тус бу саха омук бэйэтин бас билэр баайа диэххэ эбитэ дуу, эбэтэр ити культурата диэххэ эбитэ дуу. Былыргы ити өрөбүлүүсүйэ иннинээҕи сүрдээх үчүгэй биһиги коллекцияларбыт, баайдарбыт, дуолларбыт билин кыргызы таһыгар бааллар. Ити туһунан кыратык кэпсэтэн ылабыт да. Дьэ, граница таһыгар Учуолаан ханна баар? Германия бар, уонна Америка бар. Онно турамалана Германия турамаллаҕына Европа буолбут всемирнай быыстапкаларга турбут хомуллубут коллекциялары атыласпыттар. Онно Иван Васильевич Попов хомуйбут хомуурун Александр диэн биир онно меценат баар эбит, ол атылаһан ыытар эбит сөп. Холобура ити Британия Британия музейыгар эмиэ ыһыах диэн ити муостан оҥоһуллубут. Онно үлэ баар, ону манна көрдөрбүттэрэ. Мин ону бараммын көрөн турабын. Миэстэгэ көрөн үрдээх үлэ харалла сылдьар. Өссө онно биир Белоусов диэн нам киһитэ өссө ааптар булуон сөп диэн эмиэ суруйуу баар. Интириэһинэй баҕайы. Аны ол Америка киэнин ким Зинаида Ивановна Иванова Унарова үөрэппитэ. Билигин баллааны Национальный художественный музей эмиэ үрдээн Германия үөрэтэр. Инна туран баллааны бу Саха сирин коллекциялар омук сири диэн программа бар. Ол программаны Александр Николаевич Жирков иилиир саҕалыыр. Онон былаана былааннаахтык онно үлэ барар. Ини таһынан оттон үрдэ албах 500 экспонат этнография музейыгар Россия норуотун этнография музейыгар Санкт-Петербурга бар. Кунсткамераҕа бар. Ону таһынан оттон Государственный исторический музейга да бар. Онно бу Дальний, Дальний Восток музейа Хабаровскайга да бар. Онно каталог каталог таҕыста. Хабаровскай музейдарыгар бар саха экспонаттарын туһунан Владивостокка аҕыйах, Новосибирскайга эмиэ баар. Холобура, аҕыйах Красноярскайга да бар. Итиннэттэн биһи үөрэтэбит, учуокка ылабыт. Ханна туох ханнык коллекция баарын ким хомуйбутун практически бартын билэбит диэххэ. Оттон ти холобур киһи дойдутугар түнүннэриэн сөп дуу? Инне холобур кыаллыан сөп дуу биир эмит коллекцияны эбэтэр диалог кыаллыбат дьыала. Механыахпар оннук наата хуахат. Тоҕо диэтэххэ ол коллекциялар барыта копиялары иннэрэ биһиэхэ дьиҥнээхтэри биһиэхэ бааллар буоллаҕа. Аны туран буоллаҕына биһи бэйэбит интэриэстээх буолуохтаахпыт. Холобура атын сиргэ биһи коллекциябыт турара сахалар тустарынан кэпсэнэрэ өссө ордук курдук буоллаҕа дии. Итиннэ холобура биир холобур баар. Лев Николаевич Толстойу Мытыйыгы Сиипсэп диэн Чурапчы худуоһунньуга. Сокольников Прокопий Нестерович сакааһынан оҥорон турар. Ол булаана Ясна Поляна турбута. Ону булаана Дмитрий Кононович манна төттөрү илдьэ кэлбитэ. Ону була мин билин төттөрү диэн турар. Ону була мин только условия турарабын. Экспозицияҕа турар буоллаҕына диэн. Ону кинилэр була основной экспозицияҕа биһи турар кыахпыт суох. Туох эрэ онно атын ол уһаайба иһигэр баар туох эрэ чэ хаачыстыбаннай тутууга онно көрдөрүөхпүн сөп диэбиттэр сөп диэ. Ол кэмҥэ ити боппуруоһунан биһи күүскэ билин дьарыктана иликпит. Онтон ааптарыскай копията эмиэ баар. Онон була холобура ол мытыйка оҥорбут икки үлэтэ иккиэннэрэ биһиэхэ бааллар. Холобура Чөркөөх музейга бааллар. Чөркөөх музейга баарын Биһи манна киллэрэн көрдөрбүппүт. Япония була холобура биһиги Абачири куоракка маама музейын мааманы оҥорон диэн турбуппут сөп искусственнай ол турар билин даҕаны. Ону ол мааман чучелотын турбуппут кэннэ көрөөччүлэр ахсааннара үс төгүл элбээбит этэ. Онно туран саха коллекцияны эмиэ мунньаллар. Ол музейга. Япония. Японнара. Билигин оҥоро сылдьаллар ол коллекцияны. Ити Монголияҥа сылдьан ити көрдөххө чэ биһиэхэ оттон материальнай культура билиммит син чугасаһар буоллаҕа дии. Онон холобура хомус игин баар буолар. Хомуһу ини биһи көрөбүт баар Оннооҕор мин биирдэ 75 сыллаахха Алтай куоракка сылдьаммын школа музейыттан ойуун таҥаһын куругар хомус кыбытыллан турарын көрөн турабын. Ону монголлар бэйэлэрэ даҕаны сүрдээх сөхпүттэрэ. Ол иннинэ мин ол хомус хоонньуубун көрө-көрө быһаҕаларга эрэ баар эбит дии саныы сылдьыбыттара кинилэргэ ойууннарыгар баар эбит. Ону көрөн бараннар сүрдээх сөҕөн тураллар эбит. Вот ол оттоотун да музейдары баар кэнники бараһа диэн эмиэ көрбүтүм эбит. Ити биир. Аны билигин оттон кэм уларыйан, историяны уларыталлар, токуруталлар. Оны дьэ историк киһи иннээн хайдах сыһыаннаһаары? Ону Мин дьэ оттон уонна кырдьыгын хантан булан ылабыт? Холобур, сэбиэскэй кэмҥэ олох атыннык үөрэппит буолата билигин ол этиллибити билигин уларытан эппиттэрин биһи хантыгайгар итэҕэйэбит. Оттон мин бэйэм сэбиэскэй кэмҥэ үөрэммит киһи буоллаҕым дии. Маркс, Ленин үөрэҕэр хөп. Онно холобур исмат, диамат иин диэн предметтэри үөрэтэн иҥиннээн. Онон мин ханыахпар историк объективный буолуохтаах. Ол аата хаамайыттан архыып докумуонун үөрэтиэххэ наада. Архыыпка элбэхтик сылдьар учуонай биллэн турар кини онно сөптөөх түмүктэрин оҥоруон сөп буолла диэбит. Онон мин тус бэйэм оттон кырдьыгынан эттэххэ сэбиэскэй историяны ааспыт олохпут историятын оннук олус наһаа куһаҕан диэбэппин. Онон олус наһаа токуруталлар билигин. Холобура, биир кэмҥэ Октябрьскай революцияны переворот дии сылдьыбыттара. Онтон дьэ билигин Владимир Владимирович Путин дьэ бу русская, Великая русская революция 1917 года диэн. Билигин оттон икки Первоайская революцияны, Олунньутааҕы революцияны уонна Өктөөп революциятын холбооннор революция 17 года дииллэр. Мин үттэн эдэр суут хүбэлиэм этэ чэ туох наада архыыпка күүскэ үлэлиэххэ наада элбэхтик. Ол гынан баран Маркс этиитэ основной тон туга буоллаа дии. Үөрэҕэ не материя первична, сознание вторично диэн этэ. Уонна турмаллааны не сознание определяет бытие, а бытие определяет сознание диэн. Итини мин сөп сыһа диибин. Холобур, билигин куһаҕан баай условия ууга барар дьиэҕэ иҥэ олорор дьоннору сразу условияларын көннөрөн үчүгэй баай дьиэҕэ иҥэ олордон кэбистэ. Ол дьоннор олох өйдөр-санаалара тутта-хапта сылдьаллары сразу уларыйа түһүөхтээх диэн. Онон буоллаҕына бу олохпут уйгута сайдан истэҕин аайы өйбүт-санаабыт эмиэ тупсан иһиэхтээх диэн мин бэйэм толкуйдаахпын. Уоннаттан олус наһаа идеализациялыыр табыллыбат диибин. Биһиги кэнники кэмҥэ олус наһаа баай буоллун да, атыыһыт буоллун да барытын дьэ үчүгэй киһинэн ааҕабыт. Кими да көлөһүннээбэтэх курдук. Ол гынан баран оттон норуот ону бэйэтэ билэр. Норуот бэйэтэ холобура кэпсээниттэн, номоҕуттан, иһиттэн ханнык баҕарар судаарыстыба бэйэтин историятын тупсара сатыыр буоллаҕа дии. Ону оттон өйдүөххэ наада. Ол гынан баран бу хараны маҥан маҥаны хара диир табыллыбат дии саныыбын мин. Хараны харанан, үрүҥү үрүҥүнэн оннук объективно архыыпка, докумуоннарга олоҕуран онно уонна ол события кыттыылаахтарын ахтыыларын көмөлөһүннэрэн көмөлөһүннэрэн оннуттан киһи ахтыыга ахтыы уруйар биллэн турар эмиэ тупсарар буоллаҕа дии холобура дьон ахтыыба уруйаллар ону көрдөххө биир даҕаны мөлтөх төрүттээх киһи суох төрүппүт барыта кус быһый күүстээх үһү диэн киһи барыта уруйар вот онуттан историк бэйэтэ ол профессионал киһи ону сиидэлээн ылыахтаах, көрүөхтээх буолла диэбит. Онтон Егор Спиридонович эн санааҕар, бэйэн тус санааҕар өрөбүлүүссүйэ иннинэ оттон саха дьоно сүрдээҕин эмиэ оттон бэйэлэрэ үөрэхтэнэн, эмиэ бу холобур чэ манньыаттаах уола да курдук буоллун, эбэтэр ити Ксенофонтовтар да курдук буоллуннар, инник бэйэбит саха саарыннара хайдыбыт кэмнэрэ диэн этэллэр. Онуттан эһэн ааҕар арай хэбиэскэй былаас кэлбэтээбитэ буоллар биһи хайдах буолуй диэбит ити чааһыгар хаха дьоно. Оттон история дьэ ити маннык буолбатаа буоллар оннук буолуо этигин диири билиммэт сап буолбуту докумуоннарынан үөрэтэр үөрэтиэхтээхпит биһи. Ол гынан баран революция иннинэ биллэн турар маассабай үөрэхтээһин суох буолла диэбит. Онно даҕаны кыахтаах үптээх-астаах дьоннор игин оҕолорун үөрэттэрэллэр. Онуттан ити дьадаҥы дьон оҕолорду үөрэммиттэрэ баар. Ону холобура нэһилиэк дьоно бэйэлэрэ үбүлээн иҥиннээн үөрэттэрэллэр. Холобура Ойуунускайга ити нэһилиэк көмөлөһөн иҥиннээн. Онтон Сэбиэскэй былаас бу бэйэтэ сыал-сорук туруоран бу дьону араас ыарыыттан өрүһүйүөххэ диэн, бу дьону үөрэхтиэххэ, үөрэхтиэххэ диэн. бэйэтин ити туга буоллаҕа дии политиката. Онон туран була бу улахан дьону кытта үөрэтэн, дьону бу массовый үөрэхтээһин киирэн, иһин кынан, оскуола оҕону тэрийэн, уонна оттон бу сэллик, трахома, иһин курдук араас бу сыстыганнаах ыарыылартан күүскэ биһини быыһаан үтүөтэ элбэх буоллаҕа диэбитэ. Онон холобура Россияны ылан көрөр буоллахха, Россия крестьянскай, бааһынай дойду буол. Аҕыс үс бырыһыана это ду бааһынайдар. Вот олороттон эмиэ барытын үөрэхтиир эмэ табыллыбат курдук. Онтон дьэ сэбиэскэй кэмҥэ үөрэхтээһин политик күүскэ туран үөрэх, наука үрдээн сайыннаҕа диэбит. Онон билигин ити хоро дьэ этэллэр сэбиэскэй кэмҥэ босхо үөрэхтээһин, босхо эмтэниигин баар этэ диэн. Вот ону мин бэйэм санаабар билиҥҥи кэмҥэ социализм үчүгэйин барытын илдьэ хаалыа этибит буоллаҕа дии. Халгыһайыннаран. Онтон капитализмҥа эмиэ үчүгэйдээх буоллаҕа дии. Олору ылан эмиэ холбоон чохолоура оннук хоҕустук дьаһанан олоруохха баар эбитэ буолуо. Мин ча урукку ааспыт олоҕу оннук наах куһаҕан диэбэппин. Но итэҕэстээх быһаҕастаах баар, олору оттон туоратыахха наада. Онтон үчүгэйин барытын сайыннаран иһиэхтээх буоллахпыт дии. Бу биһи хаарсы көрөбүт эн патриарх Алексей II уонна бу Засиматтан орден ала тураргын. Итини кырат кэпсиин бэки хаарскытын. Ити храм спасителя Саха сирэ Россия киирбитэ 375 сылыгар компрессия уотта. Онно дьэ Михаил Ефимович Николаев ыдьыбыта, онно дьэ элбэх киһи ыдьыбыта Афанасий Васильевич Мигалкин онно улахан тэрийээччи этэ. Ол аҕана кини манна министерство федеральнай сыһыаннаһыылар министрдэрин министрдэрэ этэ. Онно дьэ биһи конференция ыыппыппыт, онно святитель Иннокентийга аналлаах конференция. Онно ыдьыппытар оттон ол Афанасий Осипов Уонна мин Афанасий Афанасий Васильевич Мигалкин буолан үһүөн орден ылан турабыт. Онно дьэти туттарбыттара. Ол хаҕана епископ Засима этэ. Бэйэтэ үрдэ үчүгэй мин наһаа тыктыыр киһим. Вот ону ити кэрэ бэлиэ түгэн дии саныыбын. Оттон бэйэн онно хайдах сыһыаннаһаҕыный ити уопсайынан итэҕэл буоллун уонна тобу хахаларга бу православие киириитин Дьэ ити туох буоллаҕа дии биһиги Россия киирбиппит 385 сылын бэлиэтээтибит ааспыт сылга. Онно туран буолан ханнык баҕарар омук атын омугу ылан баран ону күүс өттүн кыайан тутан олорбот. Ол иһин бэйэтин итэҕэлин хайаан да киллэрэ сатыыр. Ол иһин дьэ сахалары маҥнай сирбит аамынай иноземцы диэн ааттыыллар. Онтон туран Саха сирин барытын киллэрэллэр. Бу уонна ыраахтааҕы сирэ диэн биллэрэллэр. Ол иһин онтон дьэ иноверсия диэн ааттыыллар. Онтон дьэ биһиэхэ итэҕэл тарханан киирэн барар. Уон тохсус үйэ хаҥаланыытыгар 1805 сыллаах холобура баара суоҕа Саха сирин 500 чекэрэ сүрэхтэммэтэх киһи баар. Ити архив докумуоннарынан көрдөххө, онон туран биһиги уон тохсус үйэ саҕаланыыттара христианский итэҕэли ылыммыт омукпут сөп диye. Онон буоллаҕына мин өссө этэбин бу биһиги хос-хос эһээлэрбит, эбээлэрбит сүрэхтэммит ылыммыт итэҕэллэрэ диэн ааттыыбын. Онон туран буоллаҕына биһиэхэ үөрэх тарханыытыгар ити араас кинигэ ити араастаан тылбаас иҥин буолан иҥиннээн онон биһиэхэ дьигинэн ити ааппыт суолбут да киириитэ уонна оттон киһи төрүүр, олорор, онтон нара барар буолла. Ол сиэрэ-тума барыта биһиэнэ православнай эбит. Оннооҕор аһыырбыт, сарсыарда аһыыбыт, күнүс аһыыбыт, олорон эрэ аһыыбыт, киэһэ аһыыбыт. Ити барыта православнай. Оҥо таһынан ити хаһаайыстыбаннай цикл диэн баар. Онно туран буоллаҕа дьэ холобур ити ыйдьыын ардаҕа, Бөтүрүөп куйааһа эҥин диэн чэ биһиэхэ үрдээн киирбит. Онон оттон мин итэҕэл Эмиэ курдук сайдан иһиэхтээх дии саныыбын. Холобура, аан бастаан ити тотемизм диэн, анимизм диэн, эҥин фетишизм диэн, эҥин диэн ити итэҕэллэр бааллар. Магия эҥин диэн. Онтон дьэ сыыйа язычество диэн кэлэр, онтон дьэ сыыйа дьэ бу национальнай итэҕэл диэн кэлэр. Олор дьоппуоннарга синтеизм диэн баар. Еврейдэргэ иудаизм диэн. Онтон дьэ бу аан дойдутааҕы итэҕэллэр кэлэллэр. Ити буддизм, мусульманство, христианство. Онон иһин биир будук сайдан бара турар. Онон дьэ биһиги оттон эмиэ бэйэбит итэҕэллээхпит, айылҕа үгүрүйэбит, православие төһө да киирбит иһин холобура биһи саха сирин дьонугар олоҕор-дьаһаҕар хороҕор кыайан ону таарыйбат буолла. Холобура ити уота хатыы, байана иин. Ону була бэйэбитигэр киирдэҕэ дии, ол уруккаттан хаалбыт ол кэллэҕэ диэн. Байанайбыт, уота хатыыбыт иҥиммит диэн. Ити итэҕэл боппуруоһа үрдээх мөккүөрдээх боппуруос. Холобура уокка аһы биэрии. Бу итэҕэл дуу эбэтэр үгэс дуу диэн. Холобура эбэтэр була ити маска иҥа ити ону бэлэҕи туһаҕы ыйааһын иҥин. Холобура ньуучалар эмиэ холобура мииннэги үлэлээбитим. Ньуучалар айаннаан иһэннэр тохтооннор эмиэ ыйаан бараллар. Ол сахалартан буттара Ол булана кинилэр була бу сахалар үгэстэрин сыаналыыр, ытыктыыр буоланнар ону тутуһаллар дии саныыбын мин хороҕор. Онтон холобура ити мин аҕам холобура хомуньуус этэ буоллаа дии. Ол кыраман биһиги устудьуон кэллэхпитинэ иһин биир уотун аһатар буолар этэ. Ханнык баарар саха дьонугар эмиэ оннук буоллаа буолуо дии саныыбын. Чэ оҕолорбут этэҥҥэ сылдьыан иҥин оннук маннык диэн алҕаан бараннар уоттарын аһаталлар этэ. Оттон мин бэйэм да ону тутуһабын холобура. Онон онно улахан оннук туох даҕаны хуох дии саныыбын, буруй сэмэ хуох дии саныыбын. Киһи оттон бэйэтэ итэҕэллээх да булан сөп, бэйэбит төрүт итэҕэлбит да баар. Онуттан киһи тутуһа дьиэттаах. Хас биирдии киһи бэйэтэ итэҕэли, үгэһи тутуһарын, ханнык тылынан хаҥарарын, иҥэрин бэйэтэ быһаарыахтаах. Онно холобура ити свобода вероисповедания диэн закон да баар. Вот. Ону тутуһуллуохтаах буоллаҕа дии. Онон ким да кимиэхэ да тууда хоннуохка, соҥнуохтаах диэн. Киһи бэйэтэ үөрэнэн, хайдах бэйэтэ иитиллибитинэн, ханнык бэйэтэ үгэһи ылынарынан, үөрэҕи ылынарынан, оннук бэйэтэ баран иһиэхтээх буоллаҕа диэн өйдөбүллээхпин мин. Тенгрианство диэн итэҕэллэр бары оттон этэгил хаҕаламмыт итэҕэллэрэ диэн кырдьык да ити. Оттон ити мөккөрдөөх буоллаа дии. Оттон холобура тенгрианство диэн ити холобура тенгри диэн биһиэхэ таҥара диэн ааттыыбыт. Ону ол ити тенгри диэн халлаан диэн ааттыыллар. Ити халлааҥҥа үгүрүү курдук. Тенгрианство уопсайынан бу монгол даҕаны түүрк даҕаны омуктарга ордук чугас диэн ити этэллэр. Онон Гаврил Уаров атыннык саха түөт куттаах диэн билин хаҥа итэҕэли тархатаһа тыгыйдьар. Ону эн онно хата сыһыаннаһаҕыный? Ото мин бэйэм улаханнык тан сыаналыыбын бу кими Угаров Испирдиновиһы ыстуйан аҕаттан бэйэтэ туспа өйдөөх аналаах сүрдээх улахан учуонай. Ону көн баран дьэ бу сахалар үгэспит быһыытынан үс куттаахпыт диэн үөрэн ааллахпыт дии. Онон уустук булуу дии саныыбын. Төрдүс куту саха ылынара диэн. Ол гынан оттон ону ылынааччы ылыныа Баҕар, билигин оттон туох барыта хайда турар буолла. Сайда турар, үүнэ турар, уларыйа турар. Онон мин Гаврил Испирдианович бу ити эһээ дьыла иҥинэ дьэ бу бэйэтин норуотугар үчүгэйи баҕарарыттан норуотугар тугу эмэ туһалаатарбын диэн барытын оҥоро сатыыр олоҕун онно анаабыт киһи диэн сыаналыыбын кинини. Вот. Игорь Спиридонович, оттон бэйэн дипломнайым христианство диэтиҥ, бэйэҥ бу Россия улахан аҕабытыттан бу буордьан ылбытын, бэйэҥ оттон били нуучалыы таха крещенайгын дуо диэн ыйытыа. Мин сүрэхтэммитим. Ол сүрэхтэммитим диэн эмиэ историялаах. Мин бэйэм ол били христианствоны үөрэтэр буоламмын араас конференцияларга сырыттахпына хайаан даҕаны служба иин буолааччы. Онно киирэммин дьэ хороҕор хаҥа туох истукаан курдук турааччыбын. Онтон дьэ кэлин Корея барбытым кэннэ табаарыстарым учуонайдар игиннэр эн бу бачча үрдээҕэр дьарыктаннын уонна тоҕо сүрэхтэммэккэ ыйдьаан дииллэр. Онон биир случай буолан турар. Онно монастырга тиийэн бараммын. Ардах боҕо түһэ турар эбит. Ону буоллаҕына утуйарбар эттим дьэ светильник кэнти дьэ бу манна кэлбитим 2-3 күн манна сынньанан сири көрүөхпүттум ардах боҕо түһэ турар эбит эн көмөлөс ардаҕы тохтот диэн баран утуйан хааллым. Арааһа уһуктубутум күн боҕо көрбүт тыал тыал суох иин Онтон тиийэммин дьэ мин сүрэхтэнэбин диэтим. Онон антах эттилэр кэбис дьэ манна сүрэхтэнимэ кимиэхэ епископкар Владыка Гермаҥҥа барыҥҥын сүрэхтэн кини сөбүлүү уһуоҕа диэтилэр. Онто кэлэн баран сүрэхтэммитим. Миин святитель ким Владыка Герман сүрэхтээбитэ манна. Онон бэйэм ити үөрэппит киһибин ити история уопсайынан мин Курсовой үлэбин Игорь Ильич Алексеев алайбыта. Онтон дипломнай үлэбин профессор Василий Николаевич Иванов алайбыта. Онтон куруһуокка диэбитим история куруһугар. Георгий Прокопьевич Баһарын халаячым буолла дии. Онтон булана диссертациябын ким Петр Георгиевич Сопронов халалтатынан. Онон чэ бу түөт саха хаамай биир тумус туттар историктарыгар үөрэммитим кинилэр туохтарын, методикаларын, иҥиннэрин, үөрэхтэрин барбыт киһи буоллаҕым дии. Даже хуруйар истииллэрин иҥин барытын. Игорь Спиридонович, оттон бэйэҥ холобур бу историяҕа саамай интэриэһиргиир кэмиҥ ханныгый? Саамай сөбүлээн диалог олоҕун тухары ону чинчийэн да диэххэ, ону Оттон мин үөрэтэн. бэйэм үөрэтэн чинчийэн кэлбиттигим бу сахаларга итэҕэл боппуруоһа. Эптуол кэммарым мин итэҕэлгэ ол бэйэтигэр иһигэр киирбэккэ чэ тас көстүүтүн үөрэппит киһибин. Ол гынан баран мин холобура Революция Ильич Турины быһаҕалар төрүттэрин хантан кэлбиппитин иҥин чэ ону үөрэтиини ордук интэриэһиргиибин. Ордук интэриэһиргиибин. Холобура биһи хаһааҥҥыттан ыла бу сахалар үчүгэйдик оттуур буолбуппут диини чэ ону эмиэ анаан-минээн үөрэтиэххэ баар этэ. Уонна холобура Өксүгүлэ Алексей ити письмо Якутской интеллигенции онно Байкал таһыгар Чукуна диэн саха омук баара диэн суруйбут. Ону ким даҕаны билин улаханы интириэһиргээбэт. Ол Чукуна диэн омук ханна тиийдэ, хайдах барда Ол билин суох Чукуна диэн омук. Ону ол кини онно суруйа дьар. Оннук бу сахалар онон була бу саха омук Мин санаабар, күргүөмүнэн биир кэмҥэ көһөн кэлбэтэх бу диэки. Сыыйа, постепенно саҕарыйан, саҕарыйдар саҕарыйан, бу хаһаайыстыбаннай өттүнэн оттоон, мастаан, сүөһүтүн элбэтэн иҥиннээн тэнийэн испит кэлбит диэн бэйэм толкуйдаахпын. Ону оттон хас да сиртэн кэлбит буолуон сөп. Ити Дальнай Востогунан даҕаны бу Өлүөнэ баһыттан даҕаны Бүлүү диэкинэн даҕаны иҥин кэлбит буолуохтарын сөп диэн. Син биир кэлбиппит бу диэн версияҕа тохтуубун. Ээ, кэллэхпит. Аны кэнники этэллэр дьэ олохтоох олох төрүт омуктарбыт диэн. Оо, итиннэ бурдук. Оттон биһиги хоҕуруттан кэлбит төрүттээхпит. Ол гынан баран норуот быһыытынан манна үөскээбиппит диэн. Норуот быһыытынан диэн. Бу Орто Лена ол бассейныгар бу Өлүөнэ уонна Амма икки ити үрдэл сиринэн итинэн тайаан сүөһүнэн астынан норуот быһыытын инни үөскээбиппит диэн. Мин итини кытта сөбүлээбин. Холобура 12 игин үйэттэн бу диэки күүскэ оҕус кэлэн барбыт буолуохтаахпыт диэн. Холобура Иван Васильевич Көстүгүнэп диэн археолог баар этэ. Үрдээх талааннаах историк. Ол киһи Өлөөн иннинэ оҕус миэхэ этэр этэ. Бу аттаах көмүү, аттаах көмүү культуралаах омук 12 үйэҕэ Байкал таһыгар баар диэн. Онтон сүтэн хаалаллар диэн. Уонна бу 16 үйэҕэ Саха сиригэр күөрэс гыналлар диэн. Онуттан биир эмэ археолог инни үөрэтэн көрүө этэ. Оннук ону бу ханна хайдах барбытын көрөн үөрэтэн былааннаахтык диэханыбын мин. Онтон билигин иттэн итиннэ улахан ча сайдыы барда диэххэ наада. Анатолий Игнатьевич Гоголев академик холобура ити куна тахтаа культурата уон төрдү сигин үйэттэн манна сүөһү сүөһү иитэр бу омук манна саха ириэр баар диэн ол дакаастаннаа дии билиим баар. Вот. Онон ча биһиги хантан кэлбиппит, кимтэн киннээхпит. Хин биир аттын быһарылыы буолла. Билигин генетика диэн үрдэҕин эмиэ сайдан эрэр. Мин биир муодаркырым диэн баар холобура мин баччааҕы диэри туох диэханыр этим. Бу монгол сүөһүтүн кытта биһи сүөһүбүт чугастыы булу диэханыр этим. Ону билигин генетика көрдөрөн баран монгол бүрээт ынаҕын кытта сүөһүтүн кытта биһи сүөһүбүт туох да сибээһэ суох диэн этэллэр диэн. Ближний Востоктан кэлбит диэн. Вот. Олох оччолох эмиэ дьиктибитчи. Оттон сахаттан ынаҕын иһин биир сиэтэ ыртаа дии. Ол аата. Сиэтэ сылдьар, үүрэ сылдьар, оттон онтон аһыы ыртаа дии, үрүҥ аһыы. Онон була эмиэ дьикти баҕайы. Онтон ити билигин кэнники ити сааки диэн омук баар. Ол омуктарын кытта чугаата хатыыллар. Инне дииллэр. Ону холобура ол сааки үс улахан билэҕин олорор. Ону ол хаамай хотугу саакилар диэн баал. Ити Казахстан иһин диэки бааллар. Вот. Олортон даҕаны тымыр тымыр хаан тардар буолуохтун сөп диэханыыбын. Уонна дьэ мин бэйэм туох диэханыыбын. Ити урааҥхай сахалар игин диэн баар диэн. Ону ол дьэ бу урааҥхай саха диэн ол аата урааҥхайтан кэлбит саха диэн мин өйдүүбүн. Ол диэкиттэн кэлбит. Ол биһэтэ билин Бүлүү хахата диэн, Дьааҥы хахата диэн. Ол аата туран буллаҕына хантан кэлбиппитин, хантан барбыппытын итиннэ иһин оттон быһаараллар эбит дии саныыбын урут эбит. Онон ити Тываны урут Уранкайский край диэн ааттыыллар. Аны ол аны Тыван барыта Уранкайский край буотах эбит. Онно эмиэ араастаһаллар эбит. Араастаһаллар эбит. Онон булаттан генетиктэр этэллэринэн билигин биһиэхэ хаамай чугас ити ген иҥинэттэн чугас тыбаалар уонна хахаас хахаас омук дииллэр. Уонна Горнай Алтай. Оннуттан мин сылдьыбытым. Тыбааҕа даҕаны, Хакасияҕа даҕаны уонна Хайалаах Горнай Алтайга даҕаны. Оннуттан хин киһи биһиэхэ культурабытын чугасыһары ону-маны булуон сөп. Оннуттан мин ити туохха сылдьыбытым. Чеченскэй властайгар ити бүрээттэргэ, Агинскай бүрээттэргэ. Онно холобура хаамай улахан таҥаралара орой хайа диэн олорор. Онно онно мин интириэһиргээтим диэн хотон диэн тыл баар. Мин элбэх иргэ сылдьабын, музейдары көрөбүн да, наар онно хотон диэни көрдүү сатыыбын. Онно турума кинигэ хотон диэн өйдөбүл баар эбит. Уонна турамыллаана ити ол оттон туох диэн буолла Даурия диэн. Дьэ мин оҕо эрдэхпиттэн ханааркы ханыыбын өрүү. Дьэ бу биһи холобура аркаа үөнэ барбыт киһинигин биһи соҕуй үөнэ барбыт диэбит сөп. Онон ахарны бу биһи сахалар хайдах илин архааны быһарбат дьон омукпут диэн. Ону ола мин билин ханаатахпына ол аата соҕуруу диэн сахаларга бу өйдөрө санаалары сайдыылаах, үөрэхтээх дойду диэх курдук. Ол иһин сахалар хаһан даҕаны Крымҥа баран сынньаннахтарына Крымҥа арха диэбэттэр хаһан даҕаны. Соҕуруу сынньанан кэллибит. Атын дииллэр. Оттон соҕуруу киһи үөрэнэ барда диэн буолар. Ону мен өрүү муодаркыыр этим. Хайдах маннык диэн. Онон тураммылаттан ол итиннэ эмиэ этническэй, ол туохпут историческай өйбүт-санаабыт баара буолуо дии саныыбын. Эн билин бэйэн эрэ эттиҥ, оттон элбэх сирдэри кэрийдим, музейдары кэрийэн сылдьабын диэн. Оттон саамай ыра санааҥ, өссө да сылдьа илик ханнык музейга барыаххын баҕараҕыный? Оттон сылдьарбын иһин балачча сырыттым дии саныыбын, көрдүм дии саныыбын. Мин Казахстаҥҥа бара сылдьыахпын баҕарабын. Онно национальнай музей тэрийэн тураллар. Онно биэс музейы холбообуттар. Ол иһигэр музей золота диэн баар. Уонна онно хранилище оҥотторбуттар. Ол хранилищеларын соҕуруу кэриэйдэр оҥорбуттар. Мин ол дириэктэриттэн өссө проеккын миэхэ аҕал диэн көрдүү сатаабытым. Ол кэриэйдэр оҥорбут проекттарын. Ону иһин биир кыайыаххыт суоҕа, тоҕо диэтэххэ, үрдэ уустук диэбитэ. Ону ол биэс музей оҥорон баран билигин холбооннор барылара эмиэттэн холбоһуктаах музей курдук национальный музей диэн аатырар. Оттон Астанаҕа сылдьар сылдьыбытым, көрбүтүм. Онно президентскэй центрдарыгар сылдьыбытым, ким музейдарын көрбүтүм. Өссө Назарбаевка хуруйбутум. Ити золотой золотой богатырь диэн бар кинигэ, сакский богатырь. Оннук биэс копия бар диэн онно Баһаамай хото олорор түүрдэргэ аймахтаргытыгар биирин бэлэхтээн диэммин суруйбутум. Онно эппиэт кэлбитэ. Билим пока биэрэр кыахпыт суох, кэлэр өттүгэр баҕар толкуйдуохха сөп диэн. Онон сотору оннук эмиэ суруйаары сылдьабын көрдөммүн. Онон оччоҕуна музейбитэ интерес үөскэтэ буолла. Эмиэ кэлэннэр кимэ ол золотой человек көрө дьон сылдьыыта элбиэ этэ буоллаҕа дии. Егор, Егор Спиридонович, оттон эн Марын кэпсэтииби саҕаланыытыгар Дьокуускайга хас сэттэ музейдаахпыт диэтий? Так, биһиги манна так түөрт түөрт филиаллаахпыт. Онно даҕаны оттон оттон государственный музей биэҕэ туох баар? Тоҕус музей баар. Тоҕус музей. Ааттатылаан көрөбүт да? Оттон Суотту музейа. Суотту музейа. Суотту музейа, Өлөөн музейа, Национальный художественный музей, Хомус музейа, литературный музей, биһи музейбыт уонна Чөркөөх биһи филиалбыт буолла. Вот ити музейдар ити государственный музейга киирсэллэр. Бу министерствоттан быһа үбүлэнэллэр. Оттон бу турдааты эмиэ олох улахан музей арылынна диэн кэпсээбитэр. Дьэ олох Исторический парк. Россияҕа олох тарбахха баттанар Ити аҕыйах музей ити музей диэн. Оны Россия моя история диэн. Дьэрэ инне Итиннэ тураммылартан билигин эмиэ хорук туруордулар музей современной истории Якутии диэн халгыыта барыахтаах. Иннаттан мин бэйэм санаам биһиги Россия гражданнарыбыт, онон Россия историятын билиэхтээх буоллахпыт дии. Онон була бу Россияны күүһүрдэр, сомоҕолуур сыаллаах-соруктаах ити историческай парк тэриллэн турар. 130 миллион хаччыны инна Газпром биэрбитэ диэн буолар. Онтон мин бэйэм санаам диэн ол санаабын эппитим. Аҥаардас Россия историятын буолбакка, онно биһиги история эмиэ киирэн биэриэхтээх диэн, уонна аҥаардас холобура бу Россия буолбакка биһиги Россияҕа бу эмиэ элбэҕи биэрбит республикабыт дьоммут омукпут диэн. Холобура эмиэ этэбин, холобура Аркадий Алексеев чемпион Москвы диэн биир раздел баар буолуохтаах. Онон Якутские барсы члены сборной команды России диэн. Эбэтэр вопрос подготовки кадров. Владимир Петрович Ларионов, академик, один из лучших выпускников Баумана диэн. Холобура, онно турамо холобура депутаттарбыт, тигиннэрбит, араанай Ленинскэй премия лауреаттара иннere бааллар, элбэхтэр буоллаат. Вот олор эмиэ биһи көрдөрөн, биһиги аҥаардас бу пассивно дьон ботахпыт, биһиги бу Россия история активно кытта сылдьар омукпут диэн көрдөрүөхтаахпыт, ыччаппыт оннук иитиэхтаахпыт диэн бэйэм баҕа санаалаахпын оннук эбит. Дьэ, холор мин иитэн ыйыппытым бу история ханнык кэми, ханнык кэрчиги бэйэн сөбүлүүгүн, интэриэһиргиин диэн. Онтон историческай личностартан кими сөбүлүүгүн, ээ? Мин осенен чети периоды Кими холобур оҥостоҕун дьоҥҥо? Урук оҕордахпыттан декабристары уонна кинилэр кэмнэрин наһаа сөбүлүүр этим. Декабристар буолал били 1912 сыллааҕы Отечественный сэрииттэн таххыбыт дети 19 года дииллэр этэ. Онтон мин бэйэм бу Сэбиэскэй кэмҥэ бу Аҕа дойду көмүскүү сэрии историятын үрдээҕин интириэһиргиибин. Үрдээх элбэхтик мемуар иҥин ааҕа сылдьыбыт киһибин. Уонна оттон бу билигин саха ыччата, саха дьоно итиннэ үрдээҕин эрилэспиттэрин, иҥнээбиттэрин, хорсуннук эрилэспиттэрин үрдээн интириэһиргиибин. Онтон дьэ историческай личностары ылан көрөр буоллахха, мен холобура манна бэйэм республика миһин көрдөхпүнэ, Былытын Исус Ойуунускай үрдээҕин интириэһиргиибин. Барытыгар бастакы Сэбиэскэй балаһа болох олохтуурга бастакы полномочнай репком бастакы председателэ, онтон дьэ Самнарком бастакы председателэ, ЯЦИК бастакы председателэ, бастакы депутат, издательство тэрийбит киһи, суруйааччы союзтарын тэрийбит киһи, барытыгар бастакы. Онон дьэ мин Былатан Алексей Ойуунскайы үрдээҕин сөбүлүүбүн. интириэһиргиибин. Онон биллэн турар туох буолла дии. Бэйэм сөбүлүүр личностарбыттан холобура Жукову даҕаны мин сөбүлүүбүн. Кини киинэтин ааҕан боҕо урут. Уонна оттон чаки онно интириэргиир личностара элбэхтэр буолла. Оннук, оннук буолла эйиэхэ. Дии. Уопсайынан биһиги улуу дьоммут бэйэлэрин тус олохторугар сыһыан бу саха дьонун өрүү интириэргэтэр. Онно хочу холобура этиэхпин сөп Алампа кэргэнэ Евдокия Константиновнаны Яковлева. Туох да кистэл буолбатах саха интеллигенцията сөбүлээбэт бу Алампаттан арахсан барбыт эҥин диэн. Тоҕо гынан баран ити атын омуктар хуруйааччыларын, поэттарын историяны үөртэххэ арааһынай олохтоох дьоннор бааллар. Пушкины да ылан көр, Маяковскийы да ылан көр, Есенини да ылан көр. Онтон буолла биһи итиннэттэн тус олох диэн тус олох буолла. Онон буоллаҕына мин Евдокия Константиновна даже аһынаһан ааччыбын уонна кинини олус наһаа оннук куһаҕан киһи курдук көрдөрбөт буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Дьахтар киһи холобур оҕолонуон баҕарар, игин буоллаҕа дии. Онон баҕар ол биһиги киһибит өттүттэн даҕаны баҕар сыыһа-алҕас игин баар буолан хаалан эмиэ сөп буоллаҕа дии. Онон холобура ол киһи бэйэтин тус олоҕор онон олус наһаа кытаанахтык көрөр хоччо табыгаһа суох дии саныыбын. Вот онон итиннэ оттон эмиэ Там мин биир историяны билэбин. Людмила Николаевна Григорьева диэн Чөркөөх музейыгар хэбиисини үлээбит хахатын бүтэрбит киһи баар этэ. Ол хаачыканы хомуйар коллекциялыыр үгэстээх этэ. Ону Евдокия Константиновна өлүөн иннинэ киниэхэ сылдьыбыт этэ. Хаачыка кыдьаас урукку хааскалар былыргы хаасканы көрөөр. Ону кэлээр уонна Алампаны кытта бииргэ түспүт хааска миэхэ баар сурахтааҕа ол копиятын миэхэ аҕалыан дуо диэбит. Ону Людмила Николаевна илдьэн биэрбит. Онно ыаддьа сылдьар эбит. Инньэнэн чэ улаханнык кэпсэппэтэхтэр. Онтон ол Евдокия Константиновна анараа дойду бараахтаабыт. Онно ол хааскатын тута сатан барбыт диэн мин истибитим. Ол кини Людмила Николаевна диэбитэ. Онон ону кыдьыгын хымыйатын киһи кыайан бэрбиэкэлээбэт гынан баран инньэ диэбитэ. Ол көрдөөбүтэ олох чуоккай эбит. Алампаны кытта ыал буолларбыт түспүт хааскабыт копиятын көрүөхпүн баҕарабын аҕалыан дуо диэн. Ону отторон дьиэбит үһү. Онон ол аата үчүгэй ханыыр буолан көрдүүр буоллаҕа дии. Ото кэнники ити Гоголевка кэргэн таххар дии. А, Степан Гоголевка. Прокурор киһи да? Прокурор. Прокурор. Онно бии хааскаҕа күлүүс тутан түспүт игин. Ол ким? Степан Гоголев. Ону биһи дьоммут тохтуллар, этэллэр. Бу күлүү гыммыт Алампаны кэргэнин сүрэҕин күлүүһэ бу баар диэх курдук көрдөрөн түспүт игин дииллэр. То оннук буолбатаҕа буолуо. Ону оттон ол тугу барытын толкуйдаан, ньүүчүлэттэхэ будуумайдаан этиэхэ сөп буолла дии. Ото дьон айаан хам туппаккын. Араастаан этэллэр Гоголев ол Алампаны сууттаабыт диэн ити оруннаах буолуо. Наоборот, мин ханнара аахпытым чэпчэтэ сатаабыт уонна көмүскэ сатаабыт диэн мин истибитим. Итиннэттэн ити Алампа туһунан өссө биир этиэхпин сөп. Алампа Архангельскайга бара сырыттаҕына Емельян Ярославскайга хуруйуппут. Ол хуруга баар бэчээттэммитэ. Ону Емельян Михайлович Ярославскай туруорсан Алампаны Иркутскайга досрочно көһөрөн тураллар. Онно Алампа махтаммыт суруга баар. Ону мин инньэ диэтэхпинэ, биһи дьоммут ити дьарытына дьоно этээччилэр, ээ, ол Ярославский эрэ буолбатах, биһи халааччыларбыт эмиэ туруорсубуттара диэн. Ол гынан баран биһи халааччыларбыт ол хаҥана бэйэлэрэ буруйдаммыттара хэптиги киһисинэ буолан уонна мантан уһуллан бардахтара дии. Онон буоллаан мин бэйэм толкуйдаан көрдөхпүнэ кинилэр кыайан туруорсар кыахтара суох этэ ол хаҥана. Онон буолаати Эмилям Ағаш Ярославскай саха дьонугар, саха интеллигенциятыгар үрдээх үчүгэй болҕомтолоох сыһыаннаах киһи этэ. Онон буолла ити Алампа дьылҕатыгар кини улаханнык көмөлөһөн турар диэн этиэхпин сөп. Сөп. Онтон кэпсэтиибит түмүктэнэн эрэ хомойуох иһин тиийэн кэллэ. Аны буоллаҕыттан биири эмиэ ыйытыахпын баҕарабын. Бу эн историк киһи олоҕун тухары куруук бу. идэҕинэн бэриниилээхтик үлэлээн кэллиҥ. Ону билиҥҥи ыччат историяны төһө сэргиир, ааҕар дии саныыгыный? Мин бу билиҥҥи саха ыччата наһаа хайдылаах уонна үрдээх бэрээдэктээх үчүгэй диибин. Уонна бу саха ыччата историяны хайын ааҕар дии саныыбын. Нервтинер диибин. Только кинилэр механыахпар ити интернеккэ иҥэ үрдээҕин көрөллөр, истэллэр, ааҕаллар быһылаах. Онто ити систиэмэлээхтик, ииннээхтик итиннэ урукку дьоҥҥо баһыйтараллар дии саныыбын. Онуттан билигин историяҕа улахан болҕомто ууруллар. Холобура, Россияҕа билигин история биир учебник оҥоһуллуохтаах. Урукку былаана ким хайдах таптаабытынан историяны суруйар этэ учебнигы. Онон буоллаҕына мин үөрэрим диэн билигин оскуолалар, нэһилиэктэр иннэр историяларын ону интириэһиргии ыччат наһалбаата. Уонна бэйэлэрин төрүччүлэрин үөрдэ сатыыллар. Итини мин үчүгэй дии саныыбын. Үчүгэй дии саныыбын. Только итиннэ дьэ система наада дии саныыбын. Холобура ити билигин сорохтор этэллэр Ленини билбэттэр игин диэн этэллэр. Ол курдук мин сиэттэрбитин ыйыттахпына иһин билэллэр ээ ыйыталлар. Хотурдаата эмиэ холобура бэйэм дьиэм иһэр сиэттэрбэр Викторины ыыта сылдьыбытым. Онно дьэ холобура бу куорат мээрэ аата кимий диэн ыйытабын. Ону Айсен Сергеевич Николаев диэн олох иккискэ иккис кылааска үөрэнэр сиэним олох билэр. Эндэппэккэ билэр. Эндэппэккэ билэр. Онтон Россия президент кимин диэтэххэ эмиэ эппиэттииллэр. Онон эмиэ дьиэ иһин аайытыттан. Онно холобура ыйыта инни сылдьар буоллахха. Историяны механыахпар ыччат мантан бэйэтин дойдутун историятын, республикатын историятын интириэһиргиэхтээх, билиэхтээх. Итиннэ Карл Георгиевич наһаа үчүгэй, Башарин наһаа үчүгэй тенденцияны хайысханы булан ити гиими ааҕар кини эптин хоһоон. Уонна требуйдуур бу студеннартан инна үссү билиэхтээх диин. Ону холобура музейга кини эмиэ сылдьыбыта. Онно эмиэ гимнэ ким билэр диэн ыйытар, бэйэтэ гимнэ ааҕан биэрэр. Ити үрдэ ол иитии өттүгэр бу патриотизмы иитиигэ, историяны иитиигэ даҕаны үрдэ улахан суолталаах эбит. Онон ити гимҥэ гимни хас биирдии киһи билиэн сөп эбит. Саха гимнин уонна дойдубут Россия гимнин. Ону билиэххэ наада эбит ити историяҕа эмиэ мин туһалаах дии саныыбын. Егор Спиридонович, олус үчүгэйдик кэпсэттибит. Эйигин кытта манныттан киэҥ тиэмэҕэ күнү күннүктээн атах тэпсэн киһи олорон кэпсэтиэн сөп. Онон бүгүн биһиэхэ студия кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал буолуохтун. Чахчы даҕаны бэҕэһээҥҥитэ суох, сарсыҥҥы суох. Оннук. Онон дьэ билиҥҥи ыччат историяны бу эн этэриҥ, эн баҕарарыҥ курдук чахчы ааҕара, үөрэтэрэ, билэрэ эбитэ буолла диэн биһиги баҕара хаалабыт. Уонуттан бүгүҥҥү бу көрсүһүүнү өйдүү-саныы сылдьарга диэн бу биһиги биэриибит аатыттан уонна республика киэҥник биллэр Чороон 121 үйэ диэн бу сүрдээх үчүгэй компанияттан бу хоруопкатыгар ис сүрэхтэн диэн биһиги биэриибит аата хорулла сылдьар. Ону дьэ баһаалыста эһиги дьиэ кэргэҥҥэ барҕа махталы кытта бу бэлэх уунабыт эйиэхэ. Мин Георгий эйиэхэ эмиэ наһаа махтанабын уонна бу эн биэриилэргин наһаа интириэһиргээн көрөбүн, астынабын, сөбүлүүбүн. Уонна оттон ити историк диэн, музейвед диэн ити кинигэм хассын тираһын ылыахтаахпын. Онтон дьэ эйиэхэ биир экземпляры олох билэхтиибин. Оо, дьол оннук үөрэ кэтэһэ хаалабын барҕа махтал. Бүгүн кэлэн бииргэ кыттыбыкка мин биир бэйэм олох сүрдээх дуоһуйуну ыллым. Маннык киэҥ билиилээх киһи кэпсээнин өйдөөх кэпсэтиини уруккаттан да баҕарбытым. Онон бу баҕа санаам туола диэн олоһун үөрдүм. Барҕа махтал. Сапча махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ ыалдьыттаата. Биһиги ытык киһибит Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын дириэктэрэ, историческай наука кандидата, итиэннэ Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын духуобунаһын академиятын бочуоттаах академига Егор Спиридонович Шишигин болҕомтоот иһин махтанабыт, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.